Nicä söleerlär kuvancılar, bal saalıın, kuvedin hem zenginniin simvolu. Gagauziyada sa eski zanaat ta. Andrey Mihna o insannarın birisi, angısı baaladı kendi yaşamasını kuvannarlan. Bu zanaatın saklılıı toplu kendi işinä sevgidä, naturaya saygıda hem kendi evlatlarına onu brakmaa istemektä. Bu yıl kuvancılara deyni zordu, nışannadı kuvancı. Очень весь год неожиданно. Gücenikliyiz. Bu yıl diil ii, çok sürpriz vardı. Kıştan büünkü günädän, erli geçän yıl ortaydı 50 ilän 50-yä, bu yıl taa kötü. Bitki iki yıl paa küçüktü. Büünkü günä biraz doorulêr. Последние два года было так. На сегодняшний день цена понемножку меняется. Gagauziyada büün az er var, nereyi hotulları çıkarmaa var nasıl. Onuştan sıra geler üzlän kilometra uzaklıkta er aramaa. Komratta semiçka çiçekleri açarkana getireriz onnarı tablaların merlarına, açıkladı Andrey. Büün o semiçka balını çıkarêr. Но с местами больше всего проблема весной, потому что летом... Erlärlän taa çok problema ilkyazın maasuz, zerä az daa var, bakarak kırlara. Sıra geler uzak gitmää Komrattan. Dolayda yok nereyi koymaa kuvannarı, varsa da orada kendi kuvancıları var. Er zor bulmaa, ama enikunu Allah bizä yardım eder. Ne kadar uzak, o kadar taa zor. Возможность ещё дальше, ещё сложнее. Bu erdä bal taa yaşayacek o kadar, ne kadar açacek öncä otu hem çalacek saçak kuşu. Genişletmää hotulları Andrey plannamêêr, yok istemäk, çünkü bu uura deyni büük investiţiyalar olsunnar lääzım. Последние года не позволили накопить, скажем так. Bitki yıllar vermeerlär kolaylık toplamaa finans, deyecez, resursları, ki almaa eni hotul, tedarlık. Biz genişleneriz yılda 5-10 proţentä. Büünkü günä 100 hotul var, 80 bal verer. Bu işä çok finans gider. Bir hotul paalı tutêr. Kuvannarı biz var nasıl zeedeledelim, ama avadannıklar pek paalı. Пчёл мы можем, в принципе, разводить. Оборудование очень дорогостоящее. Büün Andrey Mihna o insannardan birisi, angısı Gagauziyada unikal kultura hem tabiat zenginniklerini koruyêr. Onun istoriyası getirer aklımıza, ani lääzım korumaa te onu, ne verdi bizä tabiat, hem evlatlara onnarı vermää. Kuvancının plannarında açmaa küçük üürenmäk merkezini, neredä o üüredecek uşakları zanaatlanmaa ekologiya tarafından pak çiftçiliklän. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, İrina Rezunet, GRT Haberlär.